guys, welcome to my channel. Hari ini saya mau masak kangkung. Saya mau tumis. Tapi kali ini kangkungnya frozen. Jadi kangkung ini frozen. Aku nggak tahu harus diapain. Aku baru pertama kali beli kangkung frozen ya. Jadi aku lihat dulu, terus aku cuci. Aku nggak tahu harus potong atau enggak, tapi semoga prosedurnya gampang sih. Baru pertama kali bikinnya. Ini ada tulisannya dalam 20 menit, dalam 5 menit di dalam ini kalau direbus 5 menit. Coba kita lihat dulu ya guys. Jadi pertama-tama kita masukin dulu, kita blenderin dulu bawang putih 2 biji sama bawang bombay merah. Habis itu kita blender ya guys. Jadi ternyata begini guys bentuknya dari dalam kresek barusan plastik. Jadi harus dicuci dulu guys. Jadi pertama-tama sebelum kita tumis, kita tumpahin minyak. Selanjutnya kita masukin bawang bombay merah sama bawang putih yang tadi kita blender atau potong. Nah, kalau udah begini, waktunya masukin kangkungnya ya, guys. Vanishing out of your mind like a ghost. The memories out loud in my head.
selesai. Sekarang kita tinggal sajiin ya. Kita sudah selesai masak. Ini ada tempe, kangkung, sama nasi. Ini aku mau makan dulu ya guys. Terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa subscribe dan like channel ini. Kalau bisa share juga ya guys. Terima kasih. Dadah.